Fien welo. Doyo yo lebanao. Blonambe doyo yo se ser raja borama se. Me hiambe na lalao. Be oh eya tijaye o eya menye tijaye ya o. Mi me hiana no ma o no me adenlia amedokunu jeje. Amedokunu jeje egonye bena esempe jime ebe okpon ne nyeleme ebe petro o nyamema yo kata le dase manimbe yeso ava nyemele ji hogase o ekpe ya edokunu jem chow eyimeke wa akade maupe lonlonu aji edoki domde ji chow eyimeke wa do maupe lonlonu de ji Maupe lonu enye ka lonu enye be Christo la wa che ba gbe aduanyi e yo aga to hwe amade kembe hwe ba gbele si o nu sele ntosi wa che ba gbe ana aga to hwe ke e ma enye maupe lonu votoma ele ye dokunu jem chowe yike wa khoma opelon na jise ma pelon la gbo mede no vinye ye nyebena na kpo dede ye fien yala no bi akpo dede lo abun samatema khemone yawo dolande ke matema khemone yawo ebe ma olon ke kale gbegbe ma chiro ke bomla akponuka agbe mavo oh me dakpene ma oda gbe ota me kafo la be fien yala agbe mavo le swasio emenye ma pelon lonu dipo dasire nya ma jibe na kpodede dipo lon be na khodoyoyo dipo lon be na hokatoto eye nu sianu yike dipo lon be ya wola avamele wagbeme no mandre liye nya gakpo enye ele do nunya de ji chow ma be do amade do amegedo la onya jojomenunya vide go jojomenunya vide pe si jejele osi eyo no tu anyigba yo cho egbe o yo cho egbemiemie o cho ave o no cho amegbeto jojome no cho fu yo kata amegbeto pe lame no buta me cho amegbeto be ntia be tepe vovovo la oh no bi aba megbeto a na cho le trivio pakple ale yo sogbodo na buta me cho to kude anyigba pakple jinuo kle jinuvio kata vovovo ntia aye ne of the earth into the ball that makes up the sun, and you will still not fill up the sun. You don't mi agboko be nu mo kata megbeto nya gohan la nu nya vi ma ile mi aside me po denane kento le maupe e don na ogbo wolo vone mi nya vitukuma ko a e bo mi no nya do ki dom de ji nya o ya gboro na mi ma e bo toma e ya ejibe ya de ye pe nu nya de go ya de nu nya de go ade nu nya afian to determine that Christ has risen. Elle dokui allo nunya dom de jichow Christo pe nyao yo glona wa vo mawa I said they will break through. Au anamia poye pe nyate pe don na o paso be ye don kweji be ye no takpepe jutopo mom nyare kakare wo mle ilori eye tugbeje via deva takpepe mame cho sukoko eye alodeka kulenchi matema avura lo matema kwa lo hande jio eye me glona mobe mi ja dogbeda mi konya masio yiji eye fi kele vomla ya daside abubuta me gbede nyema demo be ntu ya never zaye be nu nyaw de jinyo eye nyama dogbeda eno ha nkujo gbane
eye mie wo takpekpea mie kpa gbemagbe yike ono afeme yimla ono eno akplomi na afeme la no no aben kudofu. Hallelujah. If you are going to clap, Oh, na fwasikpe sese na Yesu be dona o. and that daughter, Eye tugbeje bi ya eglobe. what do I make of this? Oh, nuka nkele jo. This is my mother. Ela be enonye Science. tika nuka jojo me nunya ole o. Ma upe nya enna be jojo me nunya o fotero ko ya padeka. She slept Eye at night. omlanyi zamame. She woke up in the morning. E fon ndikanya. She woke up in the Kaka wa fon ndikanya. and perfectly Ye ba lo ha aboa agbedome. Ma upe do nawe ma upe nu nawe ma nu na mawa egale wogela gbomele fien ya le Yesu Christo pen come pe Timothée gbanto ta ma den pepe bla velia o Timothée ebena nu si o kata o dasi na ola le wo mede asi ebe gbe dodo fufulu makọ o ple avatosi jeje fe no dada fiafia me do gbeda be ma one de be nu se fion le fien ya e mam gbomi le be enye vevle ke non anyi le xose pe nya o me nu velia zon nya kpo gomedo pe seseto yike le be akhona sena afi akpo noa gomedo pe sesen be na khona noa se gomedo pe mava gomedo pe mavu yike mavuvu o be khwese no bi nye khwese afi na kpoe fien yala ne khwese otroya ne khose nu igloma o le na o to jinya afi aba kpon no be wa joa ma kade jina obe o nu ike jina khose a me kanu ike sem elele la o me wolo ma gbole na obe doyoyo a avana o fien ya me khwese be maula do peji le wa gbemele Yesu pen come ne evue mela aswasi o no bi ne evue mede ele me vagena ola be mau penyae mau penyaya le vavam na ola ele be na vunya me na glebe ava me na iko ava me na ne be me haya ko ne haya ne be me vola avo vava Pwe, le Yohanes pas balé tabla fait la veut vendre liamen Yohanes pas balé tabla fait people veut vendre lia emegbela egbona Thomas bena do asibi deda afi eye na kpo nye asioda eye do asida eye na poede nye akadame kweda eye megazo ma khoseto bom o ke bom khoseto lui glommo le non le fien ye ya be me gagner jima khoseto vo nye khoseto e manye gomodo pe sesea be mi akhwese apia kpoi gban o khose me gagner ma khose veto velia me gagner vovona to khweseko e pe Christo re was going to the house eno of Jairus. Yairo papa mayim ela be Yairo pe vi nyonovi kuhoho aye o chonya ange doma va na Yairo be me gadon po na petola zon la be vi nyonovi la kuhoho kweda Marco pa baleta maton kekebla tovo adenlia est-ce que Yesu senya siala si o gbolola egbolo bena ebe megavo ne atema khweseko ebe megavo khweseko fien yala megavo mele ponu na wa madeda ke khweseko. Some years ago, a fair over year. A wife who wanted to be a mother Nyon noade but had not had a chance. Vo vimenosio Particular sickness. le doctor heade eye dolele ya
operation. ehia be wa odone Move the womb. ele be wa de be vigido And the husband said, ye sron tu agbo be o me lo nya ogbonto e o evile ovimeli o me je be anu agbenam and so eye they removed the o be de vigido na nyonua out the womb. eye la be binya be vigido mananyila de kenyonua tema fofu ajivido And so eye kept on praying. ekpatoro gbedom da apeto nam vila aha ye sron tu agbo o Want you to have esronye nye be je be de susume na chaka na evi o enya be matemfa mo enya mo de vigido na we nye nto esanya gbale ye o de vigido na we where I was having a meeting. eye nyonu ase be mie no bobo won la fiade The audience eye yike ova said, me globe me kanu yike me tom ne lo nenye be o de wo vigido go ha mawula nu selesi be not o fearful. vovom megavo hweseko So I said, eye me globe we prayed. eye me glonyama dojipo na o mi to gbedaro ta eye nye me kpe ha la be ha no me ha o do me eye mie pa eye mie kaka You know, she accepted eye nyonu a ehonya ya jise abaleke o ha ne hwes without a womb. She got pregnant. nyonu ya vigi doma no podomene a afofu That's them. ah And then she went to the hospital. eye yi konji na dokita okpom da la I'm pregnant. me fofu e The doctor said no. dokita be o ya me ya mado po Phantom pregnancy. Emma ho yere be nka gbogbo fu ya lo ngoli be fu ya efo anyamanya ya o bo mi mate fofu bo jinu ma sheke ba ya nyonu ya e ga yire dokita magbo The doctor eye dokita ye nto ke jivia na nyonu a jivi the word of God ela be maunya glombe only believe. ne atema hwesekola nuwo kata le bobwede na mesike khona sena On the day when that new mother emeke good evinoya pakple bebe bi loto la lomene java didasia dokita be makplo do ayite fe ikene ya dokita akplo do va e yo va do peji real miracle be no kunu e jontonto o novi no kunde ja jola gbomela ye amesia mela po e no gbanto a faithless ebe meganye makoseto wa kose velia megavon kweseko no ton lia not faint hearted ebe ejio mega bojo agobe mega telefona o mega telefona ba kweseko na do fu buta ma chonu yo joba kaka nu yo mane to kaka o ele kwa bena eji telefona o bo na minya le zapa gbale ta man te pepe nelia bena gble na o bena lejirepo ko megavon neither eye ji mega telepo neither jiha mega telepo what will happen. nu ikela joa pipa me we nea Verse 14, pipa me we nea Lord himself ke Yehowa maunto anami jesi poda virgin de tugbevila le fufoge and bear eye wa jinu tuvi and shall anankwebena mawu lekple mi happen. a de ojoa Did it happen? de ojo ha va me ha o to wahala va me Don't be faint-hearted. ta jimega cholepo On the earth. la be ma wenye jifo kwa nyigba pe wola de nane sese ni akpa be ma wowa nu nelia Now believe. Be not ebe feeble. mega no vovomo alo mega no mega bojo le document o bibla bena Abraham ple Sara la ochi hopa falo ala nutu hopa ala fareka nyona hopa al blasheke gake Lord said, mauglo na obe I come to jire nu nyeko not nye yona nu siomeli abedoli because they were eye wo ye ko me gbojo le xose mota wo xo wo pe nokunu via no bi o ha mega gbojo ela be nyebe wo ma wa tem wa nu kata a xo nokunu ale Yesu pen come number 5.
no matonlia Be not fretful, simply believe. Egobe Be not kweseko fretful, simply dikamega believe. chopo kweseko nutu agbona Yesu If you can do ebe ne anything atema onane please help o apeto khonam Sometimes the spirit elabe yado yila gbogbo la chona vinya acho afujome yado yila acho futome be ya wi Yesu gbene bena ne atem akhwesela all things nu kata le bobwede na mesio khonesena because I believe tonight. e me khame khwese fien ya Because I believe esi ke me tonight. khwese le fien ya Because I believe me le tonight. khwele se le fien me khwese fien ya la Things are possible nu kata in my anowo la gbenyeme I said the smile of faith me le on your kpo face. nu koko le mona Expectation me nyebe ele kpo mona fetola fien ya la bena all things e khweseta in whose life nu kata la me kaba gbeme possible in your life am me kaba gbeme ha wa gbeme anowo le Yesu pen comme nu ma denlia not far, come near. megana jogeda ke gogo apeto na kwese aminya amado lide God is working wonders. ne mau le nukunu wom la mo ba gbeme ya The Lord is saying, ya apeto le gbogbolobe ye le miagbon ye le fia ilina mesiame mi va draw far. ojo no na jogeda na apeto a Salomo blandre voton kikula vovone Thou, in verse 24, kikula vovone lia ebena definitely and surely guide me ebe with thy counsel. achonwo Adam dede pikla vovo nelia akplom le wadam dede lanu eye emegbe la akhom de gbo ple bobo apeto akho de dokigbo egbede nkekewe Come before you and say, apeto ava gbo is your le gbogbo na obena nu kunu wenye ya then eye you stretch forth your ado wasidoda and le you khoseme see Jesus akhonu kunu wale Yesu ban kome lying down there. wenya mema And the ti Lord comes abaji to you and he eye khona medeke megale nuo megala si o la peto be cho give me a good amen. dona be amen And then at the mention of the name of le Jesus, Yesu pen they'll kwa get dia up in acho Jesus' name. azwazon le Yesu pen kome 7, no amandre lia not forget. enye be mega ngolobe nuo khweseko mega ngolobe nuo mega ngolobe da seridi yokata ne selabe o be tokuo be to vula mega ngolobe nkuno ponu mega ngolobe mega ngolobe ne mekpo de vima pe ton vima e chova ya ne nafia All the way Eh? in Turkey, le Turquie be juamea afodeka imidogbeda ayike kpokpo le novia gboa ma pe nu se tofia kaka yi Turquie nyigbajia enoa holding another leg, eto akple noa ole afo devia ma lo o no zozoma le obe nkume deke ya afo ano dodom ye afo yike ngolo afo ajo oh so pape novia ayo dida se choike ba ya egbe a enye wo ha o da se di ben kekelo hallelujah mega ngolo benu ma o be o nu yokata ma wola mega ngolo be khweseko I invite you me le pe o da paton lia azon and your miracle. eye nukunu wa egogovo The power is there ma openu se aja todoji that comes from heaven. nu se ka chojifo Every problem aba we de kakao katana le nkola ele monti gbona gbo le Yesu pen come number 3, akpaton lia blessed yekenye ya ira alo wa ira amesiwo unseen. mekpo anua o ngake wo konesena Johannes tagbale tabla vovo Thomas answered and blavelia la vovo enyilia said, Lord, tomado nu gbone bena nya feto kple nye mau kibla vovo nelia va shekelia Yesu gbone bena Thomas, Toma because esine thou kpom la hast seen me, ekhwese thou hast believed. Blessed, wa yira this is what you're nyachie ya blessed wa yira
nyatie ya la Yesu egble la le glonya na o fien ya wa yira film ke na no yi le fien ya la fima mais elle gbonya elle docteur radio ya afeto la le fonu na le fien ya ebe wa yira ambesi o mekpo anua o gake o connaissait na ebe o cho ya yira dare jio le fien ya lo ebe de do yin menu anyi le gaya me yi ko ngonu ya dare anyi o le apostolo be ngoli o menu anyi le Matteo Marco Luca Yohane sagbale mo ay meke Yesu no chacham no nyo na mokata e yo le de game yo kata jabo $100 menu afima o gakere ebe ne kwese ne connaissait yi kene kwese le fien ya la wo yirao ma wo yirao kwa de popo echo doyoyo le yirao echo no kunu le yirao this positive practical believing esienye khose pa fodede yike miakatamio adea ba ehena maupe amlimanuo gena me pa gbeme apeto me kwese bele fien ya fien signé nukunu amlimanuo la jola gbome nu velia doyoyo blibo cho dolele katame haya blibo cho dolele katame oh abafia gbona Yesu gbo ebede nye dochola mlanyi la feme Yesu me afima o ebe gbogbo von no funya home gbogbo von le fu home gbogbo von le po domine ebede nye dochola ma ele to kakaume to fukpekpeume ele to tukadaume eye Yesu blene makplo ya feme makplo do be oh Yesu mehia na ba hallelujah ke leke de via do chola o kakala haya ebe gbegbonya de kako hallelujah nye do chola pelame ase mele note pobe Yesu lava ava dasi de vinyaji eye ma se na nele lame eye ma poe be Yesu ano gbogbo ano Togo le awo ebe gbegbonya de kako enyala yi do chola nyagbo eye wa e pelame la se e mayenye maupe amlimanu o pakple haya blibo cho dolelo kata me fien yala Christo agblonya de ka to junye do dao ye nyachima la gede ta me agede wo lame agede akploli domaji Christo pe nyanyua nyai wa dondo da ava cheto lele achi yenemi se amen ma mle tokola paima hallelujah ha nu so dolela ma nu cho nu tonlia aleke wa pomia tabe miaga ava geje gbegbele mo ebe afeto va elabe vinye nu chuvia ajibe aku Yesu mekplero ya femo ebe kei viola lagbe yenu twa kwese abale ko anu kwese fien ya abale kele kwele se le fien ya mie no Kinshasa le Congo and one of the lady journalists eye nyanyui kakala tugbeje biade etoa was dying in the hospital. Eno do leve vedele konji le kudonu elabe eva dogum le yamabu jefe be yakpo pastor kamame ya When our eyes clash, there will be an explosion of miracle in the hospital. me dogbeda be ebe yo se be nukunu ya kakade afisi afi
eye wo de photo nye gade eye tote de corner ji ela be enya be me le photo akpoge yike me kpo photo a nkunye kple ebe nku Togo kama me tututua toa yike le konji a toa be la me haya zireka le konji eye wo je klo gbogbo be apeto nyeme je be na wo nukuni anam de ko chonuvo nyo kem po haya de popo eye o poto yoyo enmake me dogbeda be apeto ne we na ha nu nelia enye be akpomia tacho ahomuo katsame apostolo Paulo paple ame bubu alofa veblandre voade wono tojivu me eye ahomu sesia de tu le toaji eye nu yokata le voa mala le kode to me kekekeke ke mau dola o dedo kufia Paulo be megavon ayi Roma koe eye ame yokata le paple le voa mala o kata wa no agbedejie na nekento ma jode miaji o le do pa gbe taba bevo andre lia ti gbe bevo aton lia me ebe eya tamile jirefo ela be me kwese bena eto gbo be ahomwa le nusesem ha ebe me kade mawji bena anonam be abalesi oglonan ene novi khwesekola novi nyonu khweseko nusianu ikesem ne le fien yala elle me vagel wagbeme atonu von wala ke one trojime ne anana fo ade dolele o dale lamena eye achikpo ple jijo le fien ya le Yesu pen comme no maton lia ame yo nyanyonu yo me le fufomo la wa fofu nyagbagbo Abraham be nti nyagbo enaminya le Roma topa gbaletane be esike mo popo megaliola ekpotono mo pom le khoseme be yavazu du ko gede o be fofo le nisiko glone la dibe ale wodidi me anwenye si kekubla velia il a bena ekeme kedi le mapen gbedo do la nu o to jima khoseme o ke to nu sen le khoseme o chobobu ne mawu ekpe ya ada chio ebe mekhema chichi mekhemo na debima be wajio ta edefia bere wo gotape jojomela me la khemona mo be nukun la gbe o no amadenlia nu teteli be miatem al anote sesie nu teteoli la gbemere maten yo la sunu tete ho avame doyoyo avame katutu avame ndokunuo avame hallelujah globe atemawe ebeke hajira no hajimla o globe miomie vueme eye mie khone metro chonya madodao me ya me vueme eye mele khwe kwe kone toto velia tane pepe wieton ebe ke esi khose pe gbogbo ma ke le mia si lanuti abale si onle di enebena me khwese eyata me fonudo eyata miauha miameyo katalen konye sele radio le fien ya mie khona sena eyata mie gloanya ha eva menavo mebe eva menavo lo no mandre lia miape khokho de popo khokho miape de popo khokho amesiame ike va eyamagbola ma tu a fugbe o ike na ba feto gbole fien yala dipo
Ahoachu. Hallelujah. Yesu la hoachu. Olenkong logeda begbale ame. Hallelujah. Kweseko. Kwese afina kpoe. Kweseko afina kpoe. Ta me dakpene modo agbeta. Nous sianu yike jim nelela. Nous sianu yike biam nelela. Apetola ewena ovo. Wa ira amesiwo me poneo gake o konesena. Tika wa memade. Amen. Heaven is saying yes to your request. Jifo le daside nu yo biam eleji. Atona adogbe dodolan chinao. Ebere amesiwo me kpo anu a gake o konesena la. Me dogbe da be maune dokpe jiro wa gbemele Yesu pen komen. Nyambobota me sia mene mianku. Bobota e na mianku. Fien ya ele na de hoge tu apetola gbo. Ade wo luvon. It will change your life. Atro agbenono. It will remove the guilt and the condemnation you have. Ade fon bubu yo kata le dio la da kenkem bobota le radio agbo la fike ne le da le khwameda ele jicho afeto la gbo wa chepe nouveau keya jijinya o le bufo ejibe wa ade fon bubu ma o kata da le dia ya kpo vovoa cho nouveau wowomea fika kenelea kwasiji fien yala zanwe zamamlea e ya petola anao chochoke de pokpo avocho fobubu me ele moji gbonanao oja na mawe anawe na fly cho fika kenele fisia finele fisia fikenele da le semiankoa fisia fika fide pepe kenele ya Hoho vanao. Bebe hoho vanao lo. Put up that hand. Stand up. Cho. And say, Lord Jesus. E na dogbe da gloire apeto Yesu. Ble mase. Ble apeto. Ble. Gloire apeto Yesu. I turn away from my sin. Me dasi le nouveau nyonchi. Me khoda gbenyeme. Banye de lanam. Cho nouveau nyokem. Tronya gbenono kenkem. Yesu akpenao. Me kwese. Eye me kho. Wo de papola. Globe amen. Amen. Fo. Le Yesu pen ko se magia. Yesu pen ko kename mle papoa. Yesu pen ko kename jidudua. Me kplo ame yo kata novincho novinyon tugbeje de kajebi amesiame ke vankume ame kplo va le ngbedodo la nu chobo nouveau kata keo le Yesu pen kome de gao wa vocho nouveau sime wa vocho fobubu sime wa vocho ope nouveau ope emecho nu okple nouveau me kokuti sime me dogbeda na ngolo ngledo be jima azobe wa okpo kakadeji ye jijo cho dede poponchira ne gedo me akpena apeto bena ne wevo de Yesu pen kontimi to gbedale akpene mau be mau wenau ble be wenam be e wenam wa ira amesio me kpoeo afi honesenao le maupenyanu ne pastor ava eye agava kpolomi le topodo be yame zande ya matrova e mia dogbeda mamlet be dotra mamleto na takpepe ya no radio agbo no kame kpakpelemi megajo hadeo. Amen. If you are clapping, clap very, very loud.
Amen. Now please, all our counselors, wherever you are, move into the Le crowds kapopo ya now me me yo kata ga chonya pa gbe na Yesu le fien ya. Ya me yo kata ho nya pe nouveau be chochoke. Ya me yo kata pe to la de fo bubu da nya pe jio me la. Mi ngolonu dodami nya nya be nko nya be number o chododa le number yo mi ayo ya ji nya ngolonu doda ekpe keke mamlea eye pe gbo be na wo nko ple wo phone number la na ngule chododa number yo mi ayo a 99 36 75 90 27 34 87 Togo Selema ne move dia anglo 99 36 75 ne Togo Selia anglo ndodami le 90 27 34 87 le madijimela bedodora sesen de ya yejifi fly la be bedodora mamleto ya ta noraju agbo e ano jirado kyodo le khoseme o troya alo fien yala no sia nu le wowo nyape mawa nane kentome seseneo hallelujah nyape mawa no seleshi ele gbo la piameda ele gbo le konji khwame yame yo kata le semi encore le konjio le prison paume le kopome le dugaume le juvovovume kapopo yamela mi ngolo nyabanko ple nyabe number o chododa number ikomi yo fifia 99 36 75 allo 90 27 34 87 gbenyin keke mamlea eye apetola jiraya ira tohe odo dani na toji no lao kata na meyo kata kolomido chokaka yaoda gbeke le luame le du togo du vovovo kata mela egbe apeto jiraya ira tohe de dani be ya cho ayirami hallelujah acho anao fa ga alo fe mache ezanga le kondio wanalizo ou échographio zaga ou scannero ou dodokpao kake glo ko troyare Yesu sogbe be ya hayao ayodo ana wala mela se sande yala mi atok gbogbo meto pastor Dr. William F. Kumoyi agatrava ya togbeda eye apeto atobe gbedodora me adeo dolele aojo adeo kakajo atrontinya o le sayame menye choyo sayame Yesu me yina me wona yina vao nyabe Yesu me wona yina vao zideka esogbe awonukunu le wagbeme kweseko you see a link. Mega ponu yo le jojomo. Click that link takes Mega ponu yo mene tova yo. on that page. Mega po veve ke semne le ha le la meo. You can also see Ebe wa yira number on the screen. wa yira mesio me po anua. Number. It will Ga ke wo khonesena. So we can also help you Wa yira mesio me with po anua. information to grow in the Ga ke wo faith khonesena. and also pass on to you Ne the free kwese le booklet fien ya. about your faith, about how to Akpo mo grow ben chikokwe. in the faith.
le Yesu Christo pen come. José. José a peut adora gbo le fien ya me ga no be toma. Nya me José o me ga ni toma be José o. Vomia jo le toma be José ji avado jidu lao be José ji. José nya ji dodo de nous si o me pona o pomo na lanu. Ple kaka de nous si o me pona o laji. José ma de José ba forma le fien ya. Et ike patole radio agboa zanre ami atogbeda azoto wo nyawo chocho dasine ma wazo cho nyawo dasine ebe biam yom ekeba matonao mibia eyo anami pour trois eyo abinami amesike biana la khoanu amesike jina la bonai ya mesike pour toi la obunane togbe dodorazo chou nyao dasine mau chou nyao dasine bro jime jione. You can also do your own video of your testimony and post accordingly. If you get to us, Yamadone matema yo, nyatemana, watem angolom yape dasidi diao, SMS, chododa, nomba yomi na milaji, allo, nyatema yo, adida sea, yo kata chokafu, mau, pe, get the information from the converts. Thank you very much, counselors, for doing a very good job. Akpenami be mile plemi mile miagbo. Now, akpenami be mi kwatole toji be ya khomau pe nu nanao. Thank you very much, Nu nanao checking the boxes le fien ya Let's drop this le list Yesu inside Christo the pen boxes come. so that Le we can Yesu take them Christo to pen Collation come. Center for processing. Nane jojogel akbome le fien ya. If you Nde are jajo. finished, on my right hand side, can you wave? Nane le jojoge Can you wave at me that amlemande everything is all aga right? chole wakbeme le utroya. Thank you very much. At the center here, Bafao towards the back, are we Azazoli. through with it? Ame yo Can the tension me supervisor dolele counselor pelibo wave- dare te wave pereka. at us here? O bak pa de ka All tutu. is done. O ba nuo ta flati o glon. Thank you very O much. ba bo tutu o ba tao. Oh. That Le side towards the sayamea. bus station. Yesu pe nous sera. How far Azonto nya pa have gbe you o me. gone? Please wave Agbonya de us kane nya pa if gbe you're ji. finished. Il n'y a pas de nom la tron. Kweseko. Ebe me gagné ma Towards the choseto. tree, Que under boum the la. tree there, towards the back. Nanye choseto. If you're finished, can you wave to us? Me gagné ma choseto. Le fien yao. Can somebody wave? Que boum nanye choseto. Counselors, Ibe supervisor, dodoraji. can somebody wave at us here? Donc be domda. De me Thank gate you very nou. much. See you Nou waving me gate there. chikona o ha. Thank you. Now, everybody say now. Azon. This is the miracle time we've been waiting for. Gameasu. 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 Egbenyen keke pochia. Oh. Nou kunu yo kata ne jim nele me kpohoa. O kata maola loe akone ajafio ma fina chojo le Yesu pen come. Praise the Lord. Kafu ne ma o. Everybody, I said, Amesia praise me the me Lord. kafu ne ma o la. Final. Mamlea. I said final. Me be mamle to ya. Any problem there? Kakade pepe la fima enu cho le zaya me. Sickness? Final. E dolele e to avo. Final. E gbodogbojo o to vo. Demonic oppression, insanity? Adavadoma e to vo. This final prayer Gbedodora kpochia ya. settle it in your life. Anabe avamele wagbeme. Blessed Wa yira
Amesio mekpoyo gake o khone sena me dogbeda bene va mena on ne male wo khosela nu le Yesu pen comme afi ma dogbeda manami kpukpuide nya to ya fe me Luka pagbale ta gbanto pepe bla nevo aton Luka ta gbanto pepe bla nevo aton liya ebena wa ira amesike ko nesena ela bena nusiwo o glona o twa peto la gbola avame o ira o wa mesi kwese mebo ira o la ela bena wa nusiwo o glona o twa apeto la gbola nu chon keke gbanto jiba kore gbejia wo nu la gbo melo ko aloma de ji e na dalo de kana fi kele voma e mi adogbeda jinejo e la bena fien ya nukunua evame jinejo e la be adidase fofo le Yesu pen comme me kula me siame di keke manome vankuo mele fienya mele dogbeda bena nukunu one jola me siame bagbe mele Yesu ben comme kasia me siame hayao tukao chobe takakaba kode oba fokwejia dolele de pepe la me gbegle de pepe gbọdọ de pepe me degbedo jibwa to gole la me na ole Yesu ben comme nkuyo gba mi vu etoyo kuwa mi vu nu teteo ne vo evu koko la monti ene so cancer ne vo Boki ba dolelema anasto abi anu ne abiane ku chape ba do vevesese o kata ba degbere mi ajibe nyanu ne chole Yesu ban comme koko dolele anu ne cho nu fiefien o kata ne totel ya bagbeme kaka emmeme le lame abile la mokata ne kule Yesu ban comme that respiratory problem e wo mai kemetele gbonyire wa na gbonyire azo and that near akploli be doma akploli ane tote me yo me le fonu me le senu no se o ne kasio agedo me ne eto ma ne fu ade a o ne pogadede e yo akọ haya le Yesu ban comme blind eyes ku yo gba o vuvolo gba faoa be doma open sedorami in your body right de now, agede la menami on your bones, nyabe fuo me on your joints, nyabe chapo on your nerves, le nyabe kulo me mi chitre nya zoli le Yesu ban comme Lord, apeto everywhere bless afia koya yiradi le nyem dusiji to my emioji nko megbedomeda at the back, le megbedomeda various countries, le du vo me la vo me over the radio, ame yo kata le seigneur radio ji le télé oji afia me don mau penu sebe nyando na me sia me miagbo you are healed, o hayao you are delivered, Yesu tukao you are set free. Yesu degao The power of mau Satan benu sene tutwa bon sambenu sene ya bagbe me according to your apeto le wongbe dodo anu a be a confirmation. to pe gbedodo raji Performance in every we la mesia me bagbe me it has happened. eva me vo It has eva happened. emevo Thank you, Lord. apeto me dakpe now Thank you, Lord. apeto akpe now Thank you, Lord. apeto akpe now Jesus'
Le Yesu penkodi mi dogbedale. I believe Me kwese there's a performance in your life. eva me la gbo me vole Yesu penkome. Amen. Is that all you can do? Put your hands together for Jesus. Amen. Quietness just for 1 minute. Silence everywhere. Dodunezi. And check your bodies now. Notre Your kyopo. eyes, your legs, your back, no movement. Dodunezi la Please, fisia no fi. movement. Mia atomia no kyopo. Mia check nya no And when you see kyopo. the Lord has done something for you, you shout, amen. You shout, praise the Lord. They will rejoice with you wherever you are. Eya fede kwe me kenele anu kunu ye ojo la gbo me ya. It's happening. Put your hands together Etem for Jesus. ayo nomba yo miena mia adinya acho dinya beda seu le pien ya. Listen, that's not the only one. Listen, check it. Put your hands together for Jesus. Yesu le doji. Amen. Amen. Quietness, please. Listen, check it. Check your own. Once you find it, you say, praise the Lord, you shout, amen, and we rejoice. Now check. Put your hands together for Jesus. Are you checking your own? Amen. Listen, the Holy Ghost is still moving. The power has been sent down. Now check. Mau penusen Check your own. e kakade nyabe Yes. tepo nyama feu me. Afisi It's happening afi there. Put your hands together eye nukunuo le femme for vo. Jesus. Nukunuo le jo. Check it. Nukunuo le jo. Nukunuo le jo. You say, Nukunuo le praise the jo. Lord, or you say hallelujah, or you say Hallelujah. amen. Now check. Mi le note pom nyape yoyo. Mi le note pom nyape yoyo. Le radio a dit Put le your fien hands ya. together Mi le for note pom nyape Jesus. yayira. Mi yo ne mi adida sekure yayira. I mau kone mi adiaji. Check it. Yehowa le kwatole yira mi, kwatole yira mo. Oh, put your hands together for hallelujah. Jesus Christ. Yayira le jo le ko me, e ko de pepe me, fisi afi ke mi le. Jivea, pe yapa la oji le kapopo ya me ya. Check your own. Nukunuo le jo. Yayira o le va me, It's happening yayira o le there. ko de It's mi happening aji. there. It's happening there. Mi le kpomo, Amen. mi le kpomo. We Na are miape still checking. dase didio. Rise up from Mi the le kpomo na wheelchair. nyape dase didio. Eye mi yo fa. Check your own. Mi yo fa. O vous moi dara nyinami. Mi te yo le 99 99 36 75 90 27 34 87. Amen. Open your eyes and begin to see. Kuyo me le kponuwa. You're hearing now. Yesu yodo mumuo le fonu tokuo le senu bafao le zanzonli ameyo plebo chiabaji tension leo utroya hallelujah nukuno jo Yesu wo nukuno. Before the orchestra begins to sing, oh, it's happening there. It's happening there. Put your hands together. Amen. Amen. Listen. Listen, stop playing music, please. Quietness still. 1 more minute. 1 more minute. Check it now. Check your body now. And give God the shout of praise. Micho kafu na It's mau. happening there. Micho chiko kwena Yehowa. Be ewonu gao. Yesu kotole odoa. Ele doji. Le nyama peume. Le nyama dopo. Vumeneleu. Domeneleu. Fikanele kapopo ya mene sema unyala. Yesu pe nukunuwa. Ele yeji. Abale ko le vame le ibadan. Nyigbanjida. Oh. Ele vame. Le Togo. Nyigbahanji. Kata. Le fien ya.
le Yesu pen come. Wenye Alpha, ple Omega, wenye nokono pe mau. Wenye Alpha, ple Omega, wenye nokono pe mau. Wenye nokono pe mau, Yesue. Wenye nokono pe mau. Wenye Alpha, ple Omega, wenye nokono pe mau. Wenye Alpha, ple Omega, wenye nokono pe mau. Il est le Dieu de miracles. Il est le Dieu de miracles. Tu es l'alpha et l'oméga. Tu es le Dieu de miracles. Tu es l'alpha et l'oméga. Tu es le Dieu de miracles. Non, tu as le Dieu de miracles. Tu es le Dieu de miracles. Tu es l'alpha et l'oméga. Tu es le Dieu de miracles. Tu es l'alpha et l'oméga. Tu es le Dieu de miracles. Wenye nokono pe mau. Wenye nokono pe mau. Wenye Alpha, ple Omega, wenye nokono pe mau. No gan ma wo, gan wesia wagava wo. Bobo wana mia pe mau. No gan wo, bobo wana mia pe mau. Hey! No ga wo mega be chola egbe la egbe ma le jo egbe wo le jo. Hallelujah. Mega onu abe toma no hela be gbe ya o kokomi cho toma pe do pe a be khose be do pe a va dade kaka jidu la o pe khose pe do pe e ne nyebe e doje sibe on ton e kwebe e fiwoye o sronye o onto yo amade o prometode yo. Oui, que c'est nous cherchons ya chokaka yaoda kaka va connecte ye nous kunde chola gomea no vinye chien ya cho number cho téléphone wana yo number o cho téléphone yo number o e na dida sedoda na dida se adida se adabena Yehowa le nukunu om ele nukunu om ele to gangan om le nya pa gome le Yesu Christ pen come. Continue to come out. Testimony time. Testimony time. Your hands. Walk, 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 walk. Vous tous qui êtes bénis, louez Dieu. Venez louer le Seigneur. Louez Dieu, toi qui es béni, loue ton Dieu. Il faut louer Jésus, louer Dieu, louer Dieu, louer Dieu, mon frère, louer Dieu. Il faut louer Jésus, louer Dieu, louer Dieu, louer Dieu, ma soeur, louer Dieu. Il faut louer Jésus, louer Dieu. Interviewers now to hurry up. And start sending them. There are many people there who are waiting. Nous gangao le jo le ibadan yigbaji e nene ma gao we ma le jojom le lume jwa hame le nyaba fome la fille de pepe ike mi se maunya ya lea nukunu le potole jitami le lala miape yo pre nyape da sedidio le 99 36 75 90 27 34 87. Je les veux la chute du diable. Gloire à l'Éternel. Amen. Amen. Je l'ai vu
vu la fin de mes maladies. Gloire à l'Éternel. Gloire au nom de Jésus, je l'ai vu, la fin de mes problèmes. Gloire à l'Éternel. Amen. Amen. Merci d'asséder de cas à me vedou. Et si me hana no jirato odoa. Merci de cas vedou le moaji. Eye d'asséder dio le yeji tu te peux vovo. C'est là. Ça me bante un peu d'asséder di. Beside me is Sister Modukwe Akintoku. Sister Modukwe ela hadamenam. Was diagnosed to be having septic arthritis. O do desibe, o de pokpobe, chape dune ale bebe. We are managing her in the hospital. Eye konji o le do adamnele. Septic reaction. That is when you react negatively to drugs. E gome ibe yo la chike o zankaka e ba golo. That word, and I saw her physically. She was looking very ill. Eye Want to testify. nyano vi nyonu ya aleke ma o va yo do azon di be adida se. Yesu la gbe. Nko nyenye Modukwe. Me dakpe ne mau. Please speak louder. Ejibe ma dakpe na petola. Daleke apetola na magbeta. Eva va mele pe mi va yi ape jinu de kelia me. Ye chape no dumale gbegbe me wa chi konji e megbe ya me va dasim le konji. Eye me va gatro yi konji ke e megbe ya on va kwebe va hia be wa va opération vide nam yo megbe va opération ha ke ezewebe zame anyemete danalo eta dunam ale gbegbe maleta dasi ele kwabe khia kata le trop dom nene ma ko no nana mema ne me di be man nanyi videa nkumana no dam nkumana no tronam. Before I know it, I'll just see the nurses, the doctors, surrounding me. Kaka, ma va kwa, ba mo budo do kwinye bo. Ayo jilanyo, ayo dokita o kleto o la va pour la no pom. Ne ma ko e no ya dumema, no ya dumema. I couldn't even stand up. Keke gedo ya nyama te ma tote nto ha lo, atote. Ne ma du nto ha abaji ma no na dunanu. Abaji ma no na dunanu lo. Very severe one that I had to be holding there that even paracetamol and the pain relief that I was given. Paracetamol yekene noa o nana veve sesia edidi na nyato nye ne manu para ha na ne keto ma jona. It will go. And after that, I found out that I couldn't. It was as if I was feeling more weaker and weaker. Ko no va le kwabe me va dio le gbojo kaka fi mi va to takpepe yomi o fe hoho amea nyemete kpo gomele o do me to de keme o. My parents, my sister, my azon jilanyo slonye kple fo nyemeto o vana gbonye le konji da sedidi yo kata va mea o dia da senam atoji fonam even came alive again. And during the fifth day of the crusade, I collected my husband's phone and I started looking if I couldn't hold the phone. Because holding a phone o to takpepe a dometo de kandeji ye nke katolia gbe me khosonye be alo me kapo mo via mamatema ayo telephone ha me lira lo dokpo is alive. Lazarus, despite the fact that he was for 4 days. Menye be Lazaro kun keke nego ha ke Lazaro Yesu vala haya e foin. That song, I just immediately I said I too am going to
come out of this world. Ta me globena nene make aleke ma Yesu fon Lazaro la nya ma Togo le kaka me godo. The fourth day, that was how the second day, that was I started sitting down. The headache started. Otogbeda pastor Togbeda le tanye eye maglobe vide kwa metwa to anyi nono to nududu kekeneli agbea o dasim le kwanji ta me vegbe ma di dase de nukunu ma wonam ta le Yesu pen komen. Please go straight to the point. The Lord God has raised her up. She's been sick before, but now after that serious severe to yo kata nyono nyonu alea tia badia Yesu de dolelea katanda le lamene eye no nyonu ya e haya kenkem ye be da sididi ye ovandi na miema. Yes. Next testifier, please. Nyanga se da sididi de kake kafukafu ne mau. Sister Irewolede Jesutofumi. She's been having uterine bleeding. Nyano nyonu ya jibe adida se nya kpobo to asi kakama jififia be awon ameke vule kolenchia no bi ala do o degbe emegbe a wa de gome na mi le nglesi gbe ame mi ha mi de gome na mi le fe gbe ame ni mo ti pack ara mi gẹ́gẹ́ bí obìnrin onísun ẹ̀jẹ̀ gbà tí mo wá lọ sí Jericho mo lò 4 days wọ́n treat mi omi lóríṣiríṣi gbogbo oríṣiríṣi ni mo gbà wọ́n tún refer mi lọ sí Adéọ̀yọ́ scan lóríṣiríṣi test lóríṣiríṣi ṣùgbọ́n still náà ó ṣì ń jáde mo wá gbọ́ lórí rédíò pẹ̀lú ìnira yẹn lọ́kọ mi wá ní ohun tó bá gbà la máa fún pé a máa débí ìlú ta ti wá bàbá ti wá bẹ̀rẹ̀ ṣùgbọ́n lórí ọ̀fẹ́ láti lè lọ sí program báyìí ṣùgbọ́n Olúwa ló ní ká máa bọ̀ ń bàdàn tá fi wá ní December mo dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run bàbá ọmọ àti ẹ̀mí mímọ́ obìnrin tó wọ onísun ẹ̀jẹ̀ sàn nígbà ni ó kọ sí mi ní ọjọ́ àkọ́kọ́ tó jẹ́ ọjọ́ àkọ́kọ́ tí a ṣe program lórí òkè yìí tó jẹ́ ọjọ́ Monday mo rí Olúwa Ọlọ́run sì ṣe ohun ìyanu nínú ayé mi òun ló jẹ́ kí n sọ pé irú ìrírí tí mo rí làwọn kan rí ṣùgbọ́n àánú tí mo rí gbà wọn kan rí. Amen. Nígbà tí ká jáde fún testimony mo ní Olúwa ṣe pé ni mo fẹ́ nígbà tó dijọ́ kejì lójú oorun mi mo tún rí Olúwa lọ́jọ́ the same thing títí di mọ́júmọ́ òní arúgbó ọjọ́ ṣiṣẹ́ àṣepé nínú ayé mi ẹ bá mi yìn Olúwa lógo. She's been suffering from issue of blood. Vous no do dom le mia no vinyo no yanuchi e mi a don kweji be pastor twasi ka hamani fe fly eye vous do doa enu so le nyonu apa gbeme ye be ji jo pomole le mau kafu bi bona be amen. Let's go straight to the point, please. The next person beside me had an adverse reaction to drugs that caused severe ulceration on her lip. And in the course of this, she wants to testify of what God did. Mi patole no te pop nya honya pe da CDDO le loi me. Nya cho nya be da CDDO cho do da le number yomi na ba yaji 99 99 36 75 90 27 34 87. No via le bon tout mon pas me nou veut mais on our one, Egbeda region. By His grace, I'm saved by the ye podede tout mon pas me nou veut mais. Fa me wi aton va ye ye va leto. La me blé. Eye on la tiko na yi. Eye atiki a o do méthode kanyi septrine. I have injury. Atiki obe nou me kaka va kpo be ye be nou to ba gban kla bidede. Ta abiavajo, abialavalajo, avalajo.
efe ke va yia abiagava ko gbejojo ye wo kaka ye wo nusianu amo oh no vinye nu to wa den kele jo nu to antono mo bo maula onde kaka va trans nu pen kaka na isron tu ago han ne va na bia hone de kia ela no fio nu to na e ano vego han ye sebe yo tok bogome to agbona ye konji yo gbole me mo test do we analyze do ye yo analyze okata on a chike do na il analyse o be ngbedo me ye globe ne vata pepe me ye kwese be to mo pa menu veve me ya oh ye valo ye va ya oda gbe keke gbanto a ye kwasi ji yo bo adogbeda. I can't see something very far. So when on the third day the Spirit of God told me that you are pointing at your eye. What about your leaf that is rotten? Nku ano vem no nye vem va yikono gbedom na nkwa tokwe mejo jo chodo mo me nkume a ma to no be o ke enu to be ko ha de ha ta yiko ga bo akwasi jia ye dade kare ta nkwaji dade kare enu to o to gbeda. I can't laugh. I can't talk much. If I eat, if Papa just step on this. Ebene ike abial ntone tane ye le dunuye tadi do abibine de kia ndudu pochia yema atema adio. Oh, pale kenyon nu ya le doyada. The glory of God have been eating here. Votre mo pa menu veve mea yo do gbeda de tala do lele anu so eye abiaku ye benku ha ye ton popo. Alleluia. Mekayewe Yesu ya be nusia e kakade nya ba fe o me nusia le nya be ko o me le nya be agbe o me nusia le miaji ye nukunu la poto yeji ano yeji ne mi ga pa dodo ya go ha me nye be nya ga poto la ga ayo adida se gangan o la bena nusia e kakadivo nusia e todojivo le Yesu Christo pe nkome. Amen. In other places on this planet. Over to you, social media. Come on. Indeed, great things are happening on the social media as we have testimonies all the way from Imo State and also from Calabar. But before we go to Imo State, let's head down to Jour Plateau State, where Aisha had been battling with stomach ulcer and asthma for 6 years. But ever since she attended the program online, she got connected online, heard the message from our Father in the Lord, and received the prayer, she can now eat and breathe well. Also, Brother Timothy is testifying of how God has healed him from 3 years of high blood pressure during the Lagos crusade in December. And since then, he has decided to check up. Until now, his blood pressure is normal and he's not taking any drugs of whatsoever kind to remain healthy. Praise the Lord. Now we'll take you to Imo State for a testimony. Praise the Lord. My name is Sister Confidence Chibozo. I am from Deeper Life Campus Fellowship, Federal Polytechnic, Nekede, Owerri. I'm here to testify the goodness of God in my life. And I was having pain